Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. Iyo, barangan. Jadi wakatu ka gubah ko, nampak dah wajib tu nyo. Nan duang-duang dak ulun tu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi dengan saya di channel Jejak Sufi Minang, menelusuri jejak perjalanan ahli sufi. Kali ini saya akan mengupas tentang makam Syekh Buya Ungku Saleh yang ada di Pariaman, lebih tepatnya di daerah Korong Kampung Bendang, Kecamatan Tujuah Koto, Sungai Sariak, Padang Pariaman. Di sini saya akan kupas jejak perjalanan Syekh Ungku Saleh. Sesuai data yang saya temui, beliau Syekh Buya Ungku Saleh dengan nama asli Dawai, suku Sikumbang, dan dimakamkan di tanah warisan suku Sikumbang sebagaimana yang kita saksikan saat ini. Sesuai data yang saya jumpai, ahli sejarah yang saya videokan kali ini yang berperan sebagai narasumber, yang pertama Sulaiman Tuangku Kaciak, anak dari Syekh Buya Ungku Saleh dari istri beliau bernama Uwai Bani. Yang kedua, Anduang Mali, adik dari Umi Munah, istri Syekh Buya Ungku Saleh. Yang ketiga, Datuak Panghulu Sikumbang yang bernama Zubir Datuak Ali Basa selaku pucuak adat suku Sikumbang. Namun saya ingatkan dulu, jangan lupa untuk subscribe channel ini dan aktifkan notifikasi ikon lonceng dengan tujuan agar sahabat semua bisa selalu dapat updatean terbaru dari video ini. Sahabat Jejak Sufi Minang, langkah awal saya kali ini kita akan menelusuri kediaman rumah Anduang Mali, adik dari istri Syekh Buya Ungku Saleh yang ada di daerah Tarok Bulukasok. Alhamdulillah, beliau adalah salah satu ahli sejarah yang masih hidup sampai saat ini. Alhamdulillah. Sesuai info yang saya terima, makam Syekh Buya Ungku Saleh yang terletak di Korong Kampung Bendang adalah tanah warisan kaum suku Sikumbang yang diberikan oleh mamak dari kaum suku Sikumbang kepada Ungku Saleh sewaktu beliau masih hidup. Ado tu Datuak Panghulu Zubir. Pak Datuak, cak kini ko iyo nak batanyo ka Pak Datuak. Sapanjang sajarah dapek dek awak, Pak Datuak, cak inyiak ko badatang siko nyo, cak. Mangko bakubua di sinan diagiah urang tanah tu nyo, cak. Ha, baa sajarah dapek dek Pak Datuak, cak. Dijawek, eh. Sajarah nan ambo jawek di mamak ambo dulu Datuak Panghulu Tapa, cak. Samo jo ingko, cak. Inyiak Saleh ko diagiah urang tanah siko nyo, cak. Jadi kok diagiah urang tanah di siko baso Pak Datuak, cak. Berarti nan tanah tu kan tambilang ameh tu nyo, cak. Bana, cak, tambilang ameh tu nyo, cak. Nah, dulu hak kan tu, cak. Kalau jo ganjia sabana, doang. Assalamualaikum, nak. Assalamualaikum. Di tampek pusaro maningko inyiak kini ko, pusako sia sabana, nak, kan, doang? Hah? Di tampek bakubua maningko inyiak ko. Nah. Pusako sia sabana punyo tanah, kan, doang? Suku Sikumbang. Ndak, namo urang Sikumbang, suku, nan punyo, nan wilayah, nan manjawek namo, eh. Satau awak dahulu, yo, anduangan induak ciam. Induak ciam. Oh, itu yang diagiah dek maningko inyiak pitih nan di bungguak itu. Yo, ciam tu ndak, ciam tu nan diagiah, eh, ciam tu nan makan tu ado awak lah labiah mati. Tapi nan anduang tu kan, ha, yo tatak tu, yang tu ketek buya lah pulo. Kami tadi lah bi duduak siko manantian. Awak ko sapo, awak ndak baisi doh, ha. Urang nan tibo kudian lah nampak dia. Dia agiah awak. Ha. Dia mungkin tak lagi anu ni tu lah, semua lagi panen-panen ni pitih tu. Macam nan awak banyak. Ha. Awak nan banyak ndak ado jawek. Ha. Dia jawek. Jadi dia panen-panen ni kira pelon-pelon lalu nak kusuik ya tengah. Itu mula biar. Kusuik senek ujuang pitih tu macam tu, tandan tu nak luruih. Nak takah, takah bagosok juo, nak pitih bantang tu. Jadi, ado nan manyasek wakatu tu tantang baa mangko diagiah Nabiah gitu ya? Ado lah. Ha. Tu mah di pambayia mah, paja kenek je manyasek di pambayia. Ha. Sayo tanah, eh. Ha, duduak mak batagak ka sabalah, ungku kan nan paralu di aia dah. Kaki kato. Ha. Tanah, eh. Yo. Jadi pitih nan diagiahkan urang Ciang ko, baso dia manengko mah sayo tanah, nu, ye. Sayo tanah, eh. Berarti nan punyo usaha mangakui baso ko nan punyo tanah pun urang Ciang, ye. Urang Ciang. Beliau bersuku Sikumbang. Ahli waris yang dapat kita temui saat ini adalah Buyuang Kantua. Selanjutnya kita akan menelusuri kediaman Datuak Pangulu Sikumbang yang ada di daerah seputaran Toko Duku, Sungai Sariak, Sicincin Pariaman. Sebelumnya, perlu sahabat Sufi Minang ketahui, Datuak Pangulu Sikumbang yang saya temui ini adalah pemangku adat setelah wafatnya mendiang almarhum Datuak Pangulu Tapa. Selaku pemangku adat di Sungai Sariak Tujuah Koto Lamo yang bersuku Sikumbang. Setelah wafatnya Datuak Pangulu Tapa, sesuai adat salingka nagari, maka jatuhlah jabatan sebagai datuak kepada ahli waris atau pihak kemenakan. Sebelumnya, saya mohon maaf, istilah dalam Minang pasambahan sabalum memulai percakapan di sini tidak saya rekam, langsung kepada maksud dan tujuan. Cekidot. Jadi asa manengko ko dari Barangan. Jadi kadang tu Barangan. Iyo, Barangan. Jadi wakatu ka Gubah ko, wakatu Maniang ko alun lahia ko, atau Alah, alah lahia. Alah lahia. Alah lahia ni, Bos. Jadi, ke mamak awak tu, Bos, kalau kayak ni, no. Mamak maningga ko. Iya. Maningga, Mak. Nah, itu lah datang mamak awak tu. Punyo tanah bana sia, Pak? Encon dulu, Pak. Oh, Encon. Itu nan punyo hak veto tanah. Iya. Tanah ko bagian tipak dari Encon. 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 Jadi, secara, berarti kalau diambil dengan sejarah awak Minangkabau, berarti tanah yang di Gubah kini bangunan dari laki bini yang diagiah tanah di urang Sikumbang. Dia dengan hukum sejarah, berarti kan tambilang ameh itu ya, Pak? Iya, ameh. Tambilang ameh ya, betul mati, ya. Tidak. Tambilang ameh ya, betul mati, ya. Tidak. Wakatu tu, Wai Bani mangecek ka lakinyo, ka Saliah, "Ku, kalau seandainyo kito paga rumah tu, kudian tapeh anak cucu. Baa jalan dek kau?" Kecek dengan ko. "Lapeh balanjo saminggu, ko kito lungguan, kito bali ka bahan." Resmikan dek urang nagari manjadi pusako turun temurun. Ado. Ado, Bang, ketahuan ado. Istilah warisan dalam suku adat Minangkabau ada duo unsur sesuai dalam filsafah Minang, adat jo agamo. Dalam istilah adat, warisan di Minangkabau dibagi menjadi dua bagian. Yang pertama Tambilang Basi, artinya pusako tinggi, yang kedua Tambilang Ameh, pusako randah. Poin pertama, Tambilang Basi. Tambilang Basi dalam istilah adat Minangkabau adalah harta warisan pencarian dari mamak suku kaum yang nantinya akan diteruskan atau diwariskan kepada pihak kemenakan dari kaum tersebut. Sementara poin kedua, Tambilang Ameh. Tambilang Ameh dalam istilah adat Minangkabau adalah harta warisan pencarian ayah dan ibu yang nantinya akan diwariskan atau dibagikan kepada anak-anak dari pihak ayah dan ibu tersebut, sesuai seperti yang diajarkan oleh Al-Quran. Yang barekam kini ko, Pak, tantang dasar manengko Nyiak Kusaliah. Mulai dari ma dasar e, sampai baa parjalanannyo maningga, sampai baliau tadi ko maninggakan beberapa wasiat yang berhubungan dengan masalah niaik atau nazar. Bismillahirrahmanirrahim. Wah, Allah. Apak Pangulu. Iya. Tu Apak, awak ado niaik mukasuik ka Apak mah. Cuman basobokan bahaso awak adaik salingka nagari, Pak. Tantu sabalun niaik mukasuik dikabaan, ado taratik nyo, ado lagu caro. Iya. Ruponyo, Pak, untuak sahari kini ko, Pak, mintak karilaan awak ka Apak dulu tantang lagu caro taratik majilih. Mintak karilaan awak tantang di sinan, Pak, sangan tujuan mukasuik sajo awak baco, Pak. Itu mintak bana ka Apak dulu, Pak. Sampai dek ngko? Insya Allah lah. Di hadapan niniak mamak kan baitu. Iya. Barukun basaraik. Iya. Alah rukun basaraiknyo, bataratik, bamajilih, balelo, barinah, bapinya, bakotobeh, basambah, injam tangan, kan baitu. Iya, Pak. Nah, kini dek tuanku mah satangah tabuan, satangah tidak, itu dimintak kailanyo. Iya, Pak. Nah, tantang itu, samo kito gantuangkan ka nan tinggi, kito sandakan ka nan gadang, kito latakkan baiak-baiak. Iya. Nah, iyo bana juo lah kito ka tangah. Berarti alhamdulillah, dari baluang jalan, Pak, ya? Iya. Alhamdulillah. Itu apa? Iya. Alhamdulillah, karano bahasonyo tantang lagu caro, taratik majilih, iyo, basambah injam tangan. Iya. Lah Apak ilahkan awak tu, alhamdulillah, terima kasih banyak, Pak. Iya. Jadi, rupo tantang niaik mukasuik awak kaban, Pak, ya? Iya. Jadi, Pak, alhamdulillah, Pak. Dan jadi di siko, Pak, ado poin-poin tertentu yang hendak ka awak tanyokan ka Pak yang berhubungan dengan inyiak kito, Inyiak Ungku Saliah. Iya. Yang ado di daerah Sungai Sariak, Tujuah Koto, Kabupaten Padang Pariaman. Iya. Jadi yang pertamo, Pak, yang hendak ka awak tanyokan ka Pak, dima dasar Inyiak Ungku Saliah ko yang sabananyo, Pak? Ah, itu. Iyo, Pak. Yo, kok kanai kato tuanku bacapek-capek, rundiang bakumalian lakeh kan itu nah. Iyo, Pak. Jadi, sakadar paninjauan dek tuanku namuah ka mangkeh ambo, asal usul nan gaek kito nan di Gobah, nan gaek Ungku Saliah. Iyo, Pak. Nan partamo sakali baliau dari Limo Puruik. Oh, Limo Puruik, Pak, ya? Iya. Dari Limo Puruik baliau dapek informasi pulo kito dari mamak-mamak yang dahulunyo talakik lo singgah di Barangan. Oh, singgah di Barangan ya, Pak? Ah, yo, samo jo urang gaek baliau. Oh, urang gaek baliau. Ya. Jadi yang urang gaek mano ko Inyiak Ungku Saliah ko, siapo namonyo ko, Pak? Ah, namonyo Dawai, nan ayahnyo Tuluih. Ah, bagala Tulih, karano nyo di Tulih Nagari. Iya, iya. Ah, nan induaknyo Tuneh. Induaknyo Tuneh. Ah, ya. Kamudian dibaok ka Ujuang Gunuang, batampaik di Suok Kincia. Iya, iya. Ah, babarapo tahun pulo nyo di situ, ah, mako itulah pindahnyo ka dakek Gobah ko. Iya. Kalau pa masih didanga kan ka Surogadang pindah namo e. Oh, ka Surogadang partamo ya, Pak, ya? Ah, ya. Di Surogadang tu diagiahlah tampaik dakek Suanjuang kini ko dek Ciam. Dek Ciam. Ya. Dek Tam Ciam. Oh, Tam Ciam. Ya. Jadi yang Tam Ciam ko suku beliau apo ko? Sikumbang. Oh, Sikumbang, ya. Ha, anak dek Timari. Oh, anak dek Timari. Ha, ya. Ha, tu nan Ciam tu. Jadi nan Ciam ko, karano Ungku Saliah ko banyak saketeknyo nyo urang surau. Iya. Alah ado ciri-ciri karamaik nampak dinyo. Kok nak mambuek surau, tuanku bueklah. Iya. Ha, tu dakek Suanjuang tu, tu lah. Oh, di Suanjuang. Jadi babuek surau di sinan dek gaek ko, Atok Rombio dulu tu. Rombio. Ha, ya. Iyo baanjuang tapi keteknyo. Ha, ndak gadang e tu. Iya, iya. Ha, paliang gadang 4 kali 4 lah. 4 kali. Ado ngecekan 3 kali 3, yo ketek katonyo. Iya, iya. Ha, cuma Atok Rombio. Ha. Kamudian baliau pindah ka Surogadang. Ka Surogadang. Ya, ya. Surogadang ko ni, oh, Surogadang ko sandiri lokasinya di ma ko, Pak? Ah, tu salah ka Lauik Gobah. Salah ka Lauik Gobah. Ah, ya. Oh, tu masih ka Nagari Sungai Sariak juo, Nagari Sungai Sariak, Kampuang Mendang juo tu. Kampuang Mendang. Ah, Kampuang Mendang juo tu. Ah, di situ. Ah, jadi namo rasul baliau tu lah di Suanjuang tu. Oh, di Suanjuang Gobah, Pak. Ah, ya. Jadi akhir-akhir baliau mah takana dek anak-anak baliau jo bini e. Iya. Nak mamangun. Iya. Mamintaklah ka Siam ko. Oh, minta ka Siam ko. Ah, iya. Yang suku Sikumbang tadi. Yang suku Sikumbang tadi. Iya. Ah, nan dimintak tanah parumahan dek ndak ado. Rumah pamujangan, kalau dulu mah sabuik rumah gadang. Iya. Manyo ndak ado rumah bujangannyo tu. Oh, jadi yang rumah gadang sabananyo ko rumah pabujangan. Ah, rumah pamujangan. Iya. Nah, jadi rumah pamujangan ko talakik adiaknyo di patauan sinan tu. Iya, iya. Nan banamo Kundua. Kundua. Ah, iya. Itulah ditompangkan Kundua ko di rumah pamujangan tu. Rumah pabujangan tu, Pak, ya? Dek Ungku Saliah ko. Ungku Saliah. Atas seizin yang Ciam tadi. Ah, atas izin Siam. Iya. Ha. Jadi rumah ko lah ampia lapuak, lah indak mamungkinan lai. Ha, mangko takana lai dek bini-bini baliau, nan partamo mano angko Uwai Rabani. Uwai Rabani. Nyo paliang bijak tu ciek tu, tu. Iya, iya, iya. Ha. Mano angko Uwai Rabani ko, kalau inyo indak gilirannyo tu, kadang-kadang nyo lah tibo di Medan tu. Iya, iya. Indak legan inyo doh. Ha, inyo kadang tibo di Medan tu. Tapi inyo tibo di Medan mah, ciek pitih untuak mangun kubah ko. Untuak mangun. Kok inyo batanyo ka garek ko, kalau samaningga Buya isuak indak ado Buya lai, kama anak pai? Iya, iya. Ha, mangko takana lah dinyo nak mangun tu. Mangko dimintak lah ka Siam ko. Ha, dibangunlah di sinan, di garek ko. Jadi bangunan ko lah ampia sudah, baliau ko tatanyo di Surogadang. Oh, di Surogadang Ampek Pisang. Ayo, giliran ka Surogadang pai lai. Iya, iya. Nah, legan sia kini ka Surogadang pai lai. Nah, talakik tu dipasan Haji Diman dek, oh, apo, dek Uwai Karuik. Uwai Karuik. Nah, yo, Uwai Karuik kan jauah di Lubuak Luang. Iya, iya. Nah, talakik tu dipasan dek Haji Diman ko. Tolong waang di Suok Gadang malam mairiang garek ka Batang Aia pagi. Oh, iya, iya. Ha, itu. Nah, itulah Haji Diman talakik namo anuan tu, tangah malam sinan. Akhirnyo mah dari Suok Gadang tu lah pindah ka anu ko lai. Ka nan rumah anjuang dakek kubah kini ko. Iya, iya. Ka anu barang tu lah siap. Itu ado kayu nan di Pakanbaru ko itu manyudahan. Yang Surau Gadang Parak Pisang ko, Pak? Indak. Yang gobah kini? Gobah kini tu kan rumah anjuang dulu, nan ditukar gaek ko, nan dibangun gaek ko. Iya, iya, iya. Ha, iya. Tapi indak tanah Lati doh. Indak tanah gaek tu doh. Iya, iya. Tanah Siam. Oh, tanah Siam. Ha, iya. Yang basuku Sikumbang. Yang basuku Sikumbang. Yang ibunyo yang Apak sabuik tadi, Timari tadi, Timari tadi. Ha, iya. Kalau letingan tiang ko sendiri, sia letingannyo wakatu tu, Pak? Ah, tu panglimo mah. Panglimo? Ah, iya. Mah tu laki-laki. Ha, tapi nyo alhamdulillah dek garek, nan balanjo, nan marokok panglimo ko diagiah ko. Kalau dek garek mah, sewa tampek namo e. Oh, sewa tampek. Ha, ya. Jadi pribadi beliau, meskipun beliau lah diagiah tanah dek bagian Timari, tetap beliau hargoi dengan bahaso, kok sewa tampek lah bahaso, sewa lokasi. Kalau gaek kok pulang di pasa, nan babagai isi kantuangnyo, baguluang tu bagian gaek. Ka Timari ko, Pak, Ka Timari tu disesek dek Wai Munah. Oh, Wai Munah. Wai Munah ko sendiri sia ko, Pak? Ah, bini baliau tu. Bini baliau. Induak dek Tek Minah. Oh, induak dek Tek Minah. Ah, ya. Ah, talakik disesek dek baliau. Kama bantahan tu. Taseo lai tampek urang ko mah. Oh, ah, tu kato gaek. Iya, iya. Ah, tu bahaso gaek tu. Andak adiak apo dia aja nyo, kato, indak diacuan dek gaek tu. Adiak e, Neiak ko di Padia aja nyo. Karano Neiak ko urang Mantiak. Oh, subhanallah. Ha. Jadi, cuma ko di Padia aja. Dalam lika-liku kehidupan beliau, jadi beliau mempunyai seorang adik perempuan yang banamo Iak. Iak. Dan kalau bahaso kampuang, Mantiak. Mantiak, ya. Subhanallah. Talakik lo adiak Iak ko pegang. Iya. Ka kakak ko Harun namo e. Harun. Ayah dek Haji Diman ko. Iya, iya. Ha. Kalau ka ilia Haji Diman tu babungkuih nasi tu ko bulan puaso. Babungkuih nasi jo pasiang sakali. Iya, iya. Ndak paralu dinyo adiak eko tu mananak ane doh. Iya, ha, tu bahasonyo. Ha, karano nyo pegang lo ka adiak eko. Ha, kalau lah tibo di ilia tu Haji Diman ko mangang ka mai namo e. Akan nyariak jo anak eko nyo. Oh, subhanallah. Ha, tu lah. Jadi Suanjuang tu dahulu agak dakek tapi jalan. Nyo ketek nyo. Iya, iya. Ha, yo tabek di muko e. Jadi, dengan struktur kini ko, tara jauah bana perubahan itu, Pak? Oh, jauah perubahan e. Ampek kali dulu gadang itu. Jadi, kalau seandainya perubahan model itu kan, yang pertama kan merubah sejarah namo itu, Pak. Iya. Yang kedua, sesuai dengan data yang kami terima, apolai yang banamo tanah pusako, iya, warisan dari niniak mamak turun-temurun, dari kapalo turun ka bahu, tentu ado tato caro nyo, Pak. Iya. Jadi, apokoh tato caro ko memang waktu tu memang lah saling agiah-maagiah atau baa, Pak? Ah, itu ndak tantu juo lai doh. Oh, subhanallah. Ndak jaleh bana juo lai doh. Sabab akhir-akhirnyo barang ko lah kanai sertifikat ka baa. Oh, lah kanai sertifikat? Iya. Dan sertifikat itu asli atau baa, Pak? Ah, tantu Porda dulu lain kan. Ah, kalau sah sertifikatnyo, ado saksi kiri kanan. Iya. Baliak timba. Iya, itu secara Iko ndak pakai saksi doh. Saksi lutuang inyo aja nyo. Lutuang aja nyo. Subhanallah. Soalnya sia nan bersertifikat, lutuang inyo aja saksi nyo. Ha, itulah. Jadi kalau seandainya Jadi sertifikat urang maliang tu memang. Sertifikat urang maliang, Pak, ya, subhanallah. Ya, soalnya apabila kami telusuri dengan berkas-berkas, ya, yang namanya sertifikat tentu ada bahasanya saksi, ya, dan sapadan, ilia mudiak, laut gaek. Ah, ya. Jadi itu nan asli. Asli. Ah, iko ndak. Oh, subhanallah. Berarti memang saksi lutuang bana. Lutuang bana, ya, saksinya. Jadi, wakatu maningga Nyiak Ngku Saliah tadi ko, mangko takubua di tanah pusako pambarian urang Sikumbang. Ya. Tantu bahasonyo tampek yang bakubua kini ko Tambilang Ameh bahaso itu, Pak? Tambilang Ameh, ya. Tambilang Ameh. Sabab baliau ko ditanyo dahulu dek Labai Sak. Iya. Nan partamo gaek ko batanyo ka Labai Sak. Iya, iya. Ah, nan ditanyo ne, "Co takok dek Labai. Bilo ari ambo mati, ari ambo mati?" Iya, iya. Ah, nan kato Labai Sak ko ndak tatakok dek ambo doh, Buya. Ah, sungguahpun baitun, ambo lo batanyo lai Buya, bilo ari mati Buya? Subhanallah. Ah, mangko dijawab lah dek Buya, mati ambo ari Satu. Ari Satu. Ah, ya. Nah. Jadi, satu sakitar jam 3 nak salah awak baliau ko maningga gitu. Ketajaman makrifat wali Allah, Ah, iya. Tahu memang inyo lagi ko maningganyo. Ah, jadi ditukeh dek lah besak baliak. Ko iyo Buya maningga hari Satu, ah, dima Buya kami kubuan. Iya, iya. Ah, mangko nan kato baliau, dima tambilang tantak, sinan tinaman tumbuah. Iya, iya. Dima mau maningga, sinan kubuan. Iya, iya. Ah, tu indak je kan. Iya, iya. Ah, cuma jo arih bijaksanonyo urang lah mangatahui. Mangko maningga baliau di Tanjuang, dibukak lantai di kubuan di bawah. Ah, tu mangko tajadi di kubah sini kini. Oh, di kubah kini ko, Pak, ya. Jadi, kalau seandainya kita maambiak kaprah sejarah, Pak, beliau ko takubua di tanah pusako urang Sikumbang, iya, dengan bahaso Tambilang Ameh, berarti yang punya hak di situ tentu ahli warisnya, Pak, anak dari. Kalau sabatuanyo nan mamegang tampek tu anak baliau, indak kamanakan ai doh. Anak dari beliau, Pak, eh. Ah, ya, cuma kan dirabuik dek kamanakan. Subhanallah. Ah, ya. Sabab indak tanah kamanakan nan kini tu doh. Tanah urang sabalah. Tanah urang sabalah. Ah, gaek ko manumpang di tanah urang. Jadi, kalau sabuik jo bahasonyo, berarti hak dari anak-anak Ungku Saliah telah direnggut. Ah, direbut dek kamanakannyo. Dek kamanakan beliau sendiri, iya. Subhanallah. Dan itu kronologi yang seperti itu, apakah baru-baru ko atau lah lamo, Pak? Oh, lah lamo tu, sajak malu tahun 74. Tahun 74. Jadi, nan mulai-mulai pona sekitar 76-an lah, nan dikuasoi na dek Latih ko. Tahun 76, Pak, ya? Ya. Jadi, maningganyo Ungku Saliah ko pado tahun 74, ya, dan mulai dialih atau diambiak kekuasaan yang hak dari anak-anak Ungku Saliah ko, yang diambiak hak dek kamanakan beliau semenjak tahun 76, Pak, ya? Ya, ya. Jadi, sewaktu Jadi, wakatu itu masih ado jo pegang niniak mamak. Iya. Ah, masih ado jatah anak-anak baliau. Jatah-jatah anak beliau. Ah, ya. Kamudian indak lah setelah maningga Pangulu Tapa, Iya, iya. Amak Pangulu Tapa ko pindah Datuak ka Datuak Zubir. Datuak Zubir. Ah, setelah di Datuak Zubir ko, anak ka tanah indak bacakak amek lai. Subhanallah. Jadi, dalam arti kato, hak anak yang semestinya mereka dapatkan dari peninggalan ayah mereka, Ya. berupa makam gubah peninggalan Syekh Ungku Saliah, seharusnya dinikmati dek anaknyo, ndak ado dapek samo sakali. Ndak ado dapek samo sakali. Subhanallah. Lah dirampeh dek urang-urang tu. So, sepanjang sejarah yang kami telusuri, Pak, kami telah mencubo juo batanyo kepada anak-anak beliau. Iya, salah satunyo yang bernamo Haji Aminah, Haji Sofiah Berdekak. Kabarnyo sewaktu mereka, katakanlah sewaktu ayah mereka meninggal, mereka tu masih ketek-ketek, belum baligh dalam agamo. Tuangku ketek-ketek baru tu, itu di bahu ambo gadang itu. Oh, di bahu apak, Nah, kaciak takah tu pulo. Ketek baru tu. Jadi, kalau seandainya kita membahas secara agama, Pak, agak luar dari prosedur saketek, Pak, ya. Ya. Kalau seandainya sabanta kita bahas kan masalah adaik, Pak, ya. Ya, ya. Kita baliak kepada acara bahaso agamo, syarak dengan adat. Ya. Berarti nan mereka ambiak, nan mereka kuasai, berarti itu hak anak yatim, Anak, Pak? Hak anak yatim ni, ya. Subhanallah. Hak anak yatim. Memang hak anak yatim tu nan dikuasoinyo. Jadi, niaik-niaik salamo ko, niaik garek, banyak ni lah sampai. Karano garek ko baru manaik pulo. Baa manaik bunyinyo, Pak? Oh, manaik garek ko kan baitu. Iyo, Pak. Kalau maso iduik, iyolah ka garek urang langsuang baniaik. Oh, banazar urang, langsung dikira kapado beliau. Jadi, datang pertanyaan kapado beliau. Iyo, Pak. Ah, pertanyaan urang kapado beliau, kok nyampang maningga gaek bisuak, buya bisuak, ah, kama kami malapeh niaik lai. Iyo, iyo. Ka anak cucu ambo. Ka anak cucu. Ah, ndak ka anak kamanakan ambo doh. Ka anak cucu ambo. Ka anak cucu ambo. Oh, berarti basasuaikan dengan prosedur Al-Quran. Ya. Kalau seandainyo bahasonyo pencarian ayah dan ibu, tentu lapeh ka anak. Ya. Mangko tu wajar nyo Ungku Saliah katiko jemaah batanyo ka beliau. Ya. Kalau beliau lah maningga, yang urang tadi ko pengen baniaik, Ya. mangko dilapehkan kapado anak. Kapado anak. Jadi, kalau menurut tu ruponyo, berarti kalau selain anak yang manjawab nazar tadi ko, berarti ndak sah tu, Pak? Sampai kini, dicaliak di ambo kini ko, ndak ado nan lapeh niaik urang doh. Subhanallah. Sabab kamanakan nan maambiak. Iya, iya. Kamanakan ko indak lo mangalir kapado anak cucunyo. Iya. Jadi mereka, dalam bahasanya mereka monopoli dijadikan aset pribadi, bisnis pribadi gitu, Pak, ya? Bisnisnya, ya. Jadi kalau secara agama kita bahas, Pak, ya, urang yang baniaik kapado beliau sesuai dalam agamo, apabila ndak dijawek dek anaknyo. Kubah nan jalai dulu. Cuma urang manarimo di Kubah kan ndak tahu nyo doh. Apo ko iyo anaknyo, apo ko iyo abih anaknyo. Iya, iya. Kalau informasi didanga kan itu anak cucu ndak ado lai. Oh, sambuah lah anak cucu lai. Masih banyak, Pak, eh? Ya, puluhan lai. Nah, cuma urang tu lobo tamak lah tibo dinyo, nah, mangko terjadi takah itu lai. Jadi, orang tersebut benar-benar mengambil alih atau menguasai yang seharusnya hak dari anak cucu Ungku Saliah, Pak, ya? Iya. Kalau ukurannyo kan karajo samo, tapi indak amuah karajo samo tu. Ah, sepanjang info yang kami dapek, Pak, pernah lo kami dapek wacananyo, info-info, sewaktu beliau maningga dan dikuburkan di tanah pusako urang Sikumbang, yang dalam arti kato tanah pusako yang diagiahkan urang Sikumbang kapado beliau, iya, yang menjadi tambilang ameh. Iya. Info yang kami dapek, kabarnyo pernah dibuek barupo kesepakatan atau wacana yang pembagian-pembagian tertentu itu, Pak, apo iyo atau indak tu, Pak? Ah, itu memang yo ado dulu. Baa bunyi yang sabananyo, Pak? Nyo ado kotak sinan tu, ado duo tigo kotak sinan. Iya. Satu kotak untuk anak, iya, satu kotak niniak mamak, satu kotak kamanakan. Iya. Memang yo ado tigo dulu tu. Memang ado, Pak, ya? Iya. Dan itu memang disepakati oleh niniak mamak. Niniak mamak basarato anak-anak ahli waris beliau. Iya. Lah sepakat jo anak dulu tu. Jadi, jo fakta lapangan dari dulu sampai waktu maningga beliau tahun 74, iya, dan mulai dikuasoi dek oknum tertentu, Jati tadi ko, tahun iya, 76, iya, sampai saat kini ko, nan itu ndak pernah lah, Pak, eh? Ndak pernah lah, ya. Berarti kalau Kalau mau nangah informasi, nan lain di situ, mah talaki umang ai. Iya. Amak lah tasingkir. Ndak barapo tahun weh situ dah. Dicaliak dek kanakan eko, lah macam ramo-ramo pitih tibo, iya, iya, nah, dialah urang ko lai. Disingkiran urang ko lai. Subhanallah. Nah, nan lah kan. Oh, jadi yang ka umang tadi ko, urang yang pertamo yang menjadi juru kunci atau juru makam dari Syekh Buya Ungku Saliah, ya? Iya. Jadi, selain ka umang ko, apakah ado waktu tu pendampingnyo, Pak? Kabarnyo ado, awak ndak lo mangatahui doh. Awak ndak lo rumah kan. Iya, iya. Awak sadang ndak rumah lo, ndak lo batinjau gek doh, sia nampingnyo. Cuma barang ko diawasi dek niniak mamak. Dalam pantau niniak mamak. Dalam pantau niniak mamak. Jadi, ditegaskan sacaro adat jo agamo baliak, Pak. Berarti kalau kita ambiak ka paro adat, tampek makam atau gobah kini ko yang bakubua Inyiak Ungku Saliah, iya, itu adalah tambilang ameh, Pak, ya? Tambilang ameh. Jadi, kalau dibaco tambilang ameh, hak paten untuk anak-anak dan cucu Syekh Ungku Saliah. Iya. Nah, jadi kalau dengan wacana, sawakatu Inyiak Ungku Saliah masih hidup, ado jemaah yang batanyo ka beliau, iya, kalau sapaningga Buya kudian, ka sia nazar kami agiahan, nah, iya, di situ memang dijawab dek beliau ko kapado anak, ya, Pak, ya? Kapado anak, ndak ado kapado kamanakan doh. Kapado anak. Berarti memang dipatenkan dek beliau, nan ka malapiahan niaik dan nazar urang kapado beliau, iya, yo anaknyo, Pak, ya? Anak, ya. Di sampiang tu, apo, Pak, ado poin-poin tertentu kiro kati, Pak, yang barapo wasiat-wasiat yang lain dari Inyiak Ungku Saliah ko tentang anak-anaknyo ko, Pak? Ah, itulah kurang malam elo ambo tentang itu. Ah, sabab namo yang baliau nan ambo ko ndak bara. Sabab awak lah tasampak lo ka Tanjuang Mutiara. Oh, jauah yo, Pak, ya? Jauah. Subhanallah. Nah, wakatu rumah yo lah. Lai taiang lo gaek ko. Kalau tu anu, awak di pesantren pulo kan. Oh, jadi apa, selain bahasonyo pemangku adat, pucuk adat suku Sikumbang, Bapak juga seorang ustaz, Pak, ya? Ah, ya. Oh, subhanallah. Ya. Jadi begitu, Pak. Ya. Alhamdulillah, sebagaimana yang lah awak danga dari Apak. Ya, ya. Jadi almarhum Syekh Buya Inyiak Ungku Saliah ko adalah orang pandatang atau yang berasal dari daerah Sungai Limo Puruik, Pak, ya? Limo Puruik. Limo Puruik, ya, yang pindah sampai ka Barangan, sampai tibo di Sungai Sariak, Pak, ya? Ya, ya. Jadi kesimpulannya di Sungai Sariak tadi ko, beliau diagiah tanah dek urang suku Sikumbang, di sampiang beliau sandiri suku Sikumbang, ya, yang maagiah tanah kapado beliau ada Timari, ya, yang anak Timari ko Ciam, Ciam, ya, dan sampai generasi Panglimo, Pak, ya. Ya, Panglimo. Itu yang maagiahkan tanah yang kini ko manjadi makam gobah Syekh Buya Ungku Saliah. Ya. Jadi apabila kita menelusuri dengan sejarah, itu Kobah tadi ko adalah hak peto generasi anak yang banamo Tambilang Ameh. Tambilang Ameh, ya. Subhanallah. Dan poin ciek lai, sasuai wasiat dari Nyiak Ungku Saliah, kalau urang yang baniaik atau banazar kapado baliau, yang sah malapehkan niaik tersebut, iyo anak dari baliau atau ahli waris dari baliau, Pak, ya. Iya, iya. Alhamdulillah. Jadi ahli waris baliau tu anak, ndak kamanakan lah. Sasuai dengan konsep agamo, Pak, ya. Ah, iya. Alhamdulillah. Terima kasih banyak, Pak, atas informasinya, Pak. Mudah-mudahan info yang Pak sampaikan ko bermanfaat bagi kito basamo, Pak. Iya, iya. Terkhusus bagi ambo pribadi. Iya, iya. Sangana itu parundiangan kito dulu, Pak. Iya, iya. Wawancara ambo jo Pak, Pak. Iya, iya. Terima kasih banyak, Pak. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kalua bahaso pusako awak manga urang ka mauruih. Kan tu bahaso e. Ya. Kalau disabuik pusako awak tu, kalau kambia nan babatang, sawah nan bapiriang, palak nan batumpak, tu iyo pusako tu mah. Ya. Tapi kalau bangkai, nan pusako tinggi ko satau awak biriak-biriak turun ka samak, dari samak marok ka halaman, dari niniak jatuah ka mamak, mamak jatuah ka kamanakan. Ya. Jan ka niniak buya lai suruah sariak ko lai. Ya, ya. Niniak buya tu kan lah injak dah ayah tu di induak tu. Mamak tadi salah kiprah, dijadikan aset Ungku Saliah kapantingan pribadi. Kalau aluih tu mah gubah namonyo. Alah manjadi pabrik pancetak pitih atau ATM pribadi namonyo. Dari dulu masalah gobah ni, masalah pusako tu urusan arato nan mamiliak, pusako nan bapunyo, ndak mamanga awak lah. Tapi kalau tantang gobah, wadenyo ditinggaan. Kalau ang tinggaan deh masalah gobah ko, anu lalah jo ladiang majan. Tu lah tinggaan. Kalau manuruik e mah, yo nan ladiang bana lo sadio deh gobah, yo ladiang pandai kaja lo, jo ladiang gadang e. Nan ladiang majan ko bakasuik kan, ndak, ndak ladiang bana. Ndak ladiang bana doh. Jo sajarah awak kan, tu mah. Karano awak lah latiah jo anggaik, jo kias samo, urang ko nak lah taba. Ah, kini dak anu itu urang tu. Awak itu kecek no, dak lamo anu yo, apo awak kan. Nan lain tu, di pangarah kini macam kias jo bayang dak ado makan urang. Sabab nan manusia tahan sindia, kalau binatang tahan lambin juo kan, tahan sindia lai, sinan nak masuak dia doh. Ah, ko lah antahnyo. Malah kabalikan eh, diagiah tangah tu eh. Palajaran malah mah, nyo dibawa manu ka awak kan. Betul. Nah, jadi kontan-kontan umuahnyo kecek no, yo main kecek-kecek ni kan. Kalau nan anu tu manyampai ne, ndak muah di kini. Ndak muah lah. Ayo lah, jam aja, jam aja. Ya, itu juga kan. Jadi, kini ko, Pak, ya. Labai manjadi narasumber. Nan Surau Gadang ko, sapanjang labai tahu dan labai katahui, jawab sajujur eh. Nan urang gaek dari Lubuak Aluang, dek karano barita ko lah tasohor mah, tapek bana di Pasalaweh Kampuang Pondok, di Suo Panyalai, Suo Wik Lawek eh, kamai. Kalau carito sabalum kamai ado lo mah jajak-jajak nan lain eh, di mamak-mamak. Mako dibantuaklah di siko koperasi dahulu dimulai dari rencana ne. Asa tapangatuan labai, baa. Ya, kalau dak kan sejarah dari mamak lah, ya kan. Ya. Kalau satau awak, anggaik ko dari lauik, bukan anggaik. Ya. Nan induak e bana. Ya. Nan ditapek ne, nan bainduak e di siko, walau Sungai Sariak, saduo lah samo e, sabuik jo Koto Gadang nah kan. Ah, ya. Sungai Sariak. Nan bainduak e jo ka muyang awak tu, Acu Suriah namo e. Ya, tampek istilah pusat jalur tumpuan muka, maliang batapetan, tu ado gawa paduit, tapetan e, Anuang Suriah. Anuang Suriah. Termasuk induak bia urang. Ya, induak urang gaek. Ha, ya, bukan ang, ajo sakalian jo urang gaek kan, ya, betul, ya, betul, ya. Ha, maso tu gaek di ketek namo e. Jadi, ko surau, ya. Nan mambuek kan istilah ko urang nagari untuak anggaik. Anggaik. Ya. Namo e pun suo inyo namo e. Suo Gadang Ungku Saliah. Ya. Dibuek di nagari, dek karano, di anu siko kan. Sanak kamanakan awak kini ko lah jadi ungku tambah sawu e. Ya. Malu awak kalau ndak dibuek di surau. Ha, dibuek surau, Suo Gadang Ungku Saliah. Ya. Dan surau ko, wakatu ketek boleh katokan di siko lah istilah e, basadagu awak di siko mah. Ya. Gadang awak di siko ko mah. Sajak awak tahu surau ko sampai kini, ya, nan surau no. Oh, baa namo tadi ko disabuik, kalau kecek disabuik ka urang kayo koperasi. Ya. Pitih sambuah. Kanyataan tampek nan bersejarah, nan banilai religius ko, kok ndak diuruih, baa di ma sabab ka baik. Ah, kan iko lah, Cik. Patang ko, Cik, curus ketek lah. Ya. Nan antaro urang sapihak di Tamar anu jo Kubah, kan bapakaro namo. Ya. Kalau di awal. Nan labai sandiri salaku panunggu ahli warih namo kalau di siko namo tu. Ado ndak pernah, artinyo kok bakaik, kok kareh, namo batunjua, kok jatuah, untuak kok diparatian ado. Kan itulah mangko situ tadi tu. Ujuang juo cuy kawan nyo singgo wirik nyo. Baa caro batua, baa caro sumbayang yayo, baliak pamain, siko nak nan pernah dulu ado sumbayang yayo do, mai ka baco khutbah siko ka iko ka. Kalau iyo muah urang tu, iyo sumbayang yayo, anu ka mai laksana lah duo kali kan. Di luar singgo itu nyo tu wirik tu nyo. Nah, iyo bana doh, iyo nah sungguah-sungguah kambali ka sumbayang ko mangecekan dasar anu ko di siko. Ha, berarti mailang, mailang jajak. Mailang jajak. Urang kalau mailang jajak, lupo sejarah. Ah, sejarah. Kalau lupo sejarah, sejarah tu nah ka hilang nah. Ah, sejarah tu nah hilang, malupo jati diri karano awak. Co tadi namo kok gadang lah bakacak patih. Kok istilah mambuek namo cupak dialiah urang pangaleh. Ah, iyo. Jalan ka dipiuah urang paladang. Iyo, batua. Kini ko bantuak ka, Bah, ya. Ya. Nan awak tetap akan mambukak ka publik banyak, biar nak tahu urang baa nan sabana. Dan lagi keputusan ni di tangan masyarakat. Kalau bahaso TV, di tangan pemirsa. Pemirsa, ya. Kalau menurut pemirsa nan pro dan kontra tu, silakan sajo. Ya. Ukualah jo barometer, bana ko salah apo nak sabuik. Kito mancari bulek sagolek picak salayang, baa rancak e. Ya. Kalau di awak rancak e, baluluih bana nyo, karano dahulu tu lah ado namo keputusan dari niniak mamak Sungai Sayek Tujuah Koto Lamo. Ya. Maso koko pengelolaan tata kelola bantuak ko. Nagari, anak-anak, kamanakan, alah tu tata kelola. Ya. Nan nagari, niniak mamak nan mauruih untuak kapantingan nagari, satu pambangunan nan gaek nan tabangkalai. Ya. Kalau lai ado rasaki, Ya. anak-anak, kamanakan. Tapi kenyataannyo dari tanggal 3 Agustus 1974 sampai kini, indak ado kenyataan nan iyo bana doh. Ya. Abu-abu sadoalahnyo. Abu-abunyo, ya. Indak mailang aja anu tu nyo. Ah, abu-abu, sahinggo kini ko lai kalua bahaso pusako awak manga urang ka mauruih. Nah, tu bahaso e. Ya. Kalau disabuik pusako awak tu, kalau kambia nan babatang, ya, sawah nan bapiriang, palak nan batumpak, tu iyo pusako tu mah. Ya. Tapi kalau bangkai ayah awak disabuik jadi pusako tinggi, raso naih, kurang pas raso e. Tapi kalau nagari nan mauruih, dek karano ayah awak ko gantuangan ameh di nagari Sungai Sariak, diuruih di nagari, atak alah baa dulu bunyi nan dahulu tu. Oh, batanyoan masurek tulisan e. Oh, ndak ado kaputusan ko basurek ateh namo adaik doh. Ya, namo adaik, namo. Hah? Bara banyak adaik ko. Bajapuik, bapanginang nak daro nek, bajapuik baundiang nek, masurek e. Oh. Di awak tu tadi, indak lo awak mainginkan kan, kok baa-baa e tu, istilahnyo kok ka manyapu abih, mambuang jauah, indak lo. Cuma manjalehan. Manjalehan. Manjalehan supayo jaleh karano awak. Daripado di akhirat batuntuikan nanti. Labiah rancak awak di dunia ko badebat. Badebat, ya. Nah, salasai lah, luruih lah. Indak lo pangana nan nak Nan musuah iko itu, itu, ndak ado pangana tu. Ndak ado, ya. Tapi nan patuik je lah buek. Nan patuik lah buek. Ah, ya. Atak lah cincin dikapuak-kapuak. Ah, tu ah. Bueklah nan iyo-iyo. Jan dibabalik-balik cuma tu je. Baputa-puta, bapiok. Awak tak tahu, ya. Ya. Anak anduang kaciak di rumah. Ko induak dia, ngai. Induak, ya. Nan induak bana, namo si Ranah. Jaleh di sinan tu. Namo si Ranah ko, ya, namo induak ko. Induak, ya. Kampuang Koto Tinggi, basabuiklah Ranah Koto Tinggi. Nah, Koto Tinggi. Tibo awak di sinan, ya, sekitar tigo atau ampek taun balakang, maulang baliak. Ya. Indak ado nan baubah doh. Indak baubah doh. Iyo di siko. Iyo, nah. Dengan ado pakaro iyo Tamar, Ya. ah, sahinggo baru baubah. Carito lah, banumpang bamamak, kecek ka Ungku Saliah ni. Tapi nan bisa dipadutoan tu, Ya. Tantu dah, nah, buah urang-urang nan tu. Ada Awak yang mangecek. Udah pandai mangecek ko, ndak sagai ulama mangecek tu. Jangan mangada-ngada yang indak dibaco ini. Mako, balangan mah, ghairu hak tu jadi buek. Ah, jadi buek. Ya, kan iko dah kawan bana tu mah kan. Tiwak sim. Kalau mangaja asal usul ko, Ya. Kok iyo wak urang putra daerah asli tumpah darah awak di siko. Ya. Itu we pasti dikaja urang sia niniak muyang e. Kalau induak buyang jaleh tu ah. Jaleh, ya. Tu dakek baru awak nak ko ha. Ya, tu kan, oh, ya, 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 induak e. Ya, ya, kalanji Ya, nan mancari pusako ko induak apo ko niniak? Ah, ya. Eh? Ya. Nan pusako tinggi ko satau awak, biriak-biriak turun ka samak, dari samak marok ka alaman, dari niniak jatuah ka mamak, mamak jatuah ka kamanakan. Ya. Jan ka niniak buya lai suruah sariak ko lai. Ya. Niniak buya tu kan lah injak dah ayah tu di induak tu. Mamak je nak tu suruah sariak tu. Ya. Niniak buya lai suruah sariak ko lai. Ya. Niniak buya tu kan lah injak dah ayah tu di induak tu. Mamak je nak tu suruah sariak tu. Ya. Mamak je nak tu suruah sariak tu. Ya, kan tu. Tu, eh. Dak ado lah, cik dah. Cik sia mamak ko. Ya, cik lah, ya. Di malo tu kan induak je pusako. Kalau urang nan iyo bana bijak mancari kebijakan, itu indak ka malupokan sejarah. Ah, ya. Kalau nan malupokan sejarah, berarti pastilah malupokan riwayat. Kalau malupokan riwayat, jati diri ilang. Ya. Jadi kini ko nan ka maluruihan sejarah, riwayat, satu untuk manatapkan jati diri. Sia awak ko nan sabana ko. Ah, kini nan banyak kini kalau urang mangecek, ado ka bawah simakan sajo kan. Ka ma arah tujuan itu awak mangarati. Ya. Tapi kecek tadi nan bayang awak tu ndak akan manarimo. Ya, ya. Malahan dibalikkan, eh. Bangkai ayah awak disabuik jadi pusako tinggi, ya suruh naik. Kurang pas, ya. Tapi kalau nagari nan mauruih, dek karano ayah awak ko gantuangan ameh di nagari Sutan Sariak, diuruih di nagari, atak alah baa dulu bunyi nan dahulu tu. Oh, batanyoan basurek, tulisan, eh. Oh, ndak ado kaputusan ko basurek ateh namo adaik dah. Hah? Bara banyak adaik ko? Bajapuik, bapanginang nak daro nek, eh. Bajapuik bondiang nek. Masuak, eh. Ya, tu kan keno, kalau baliak soal tentang pakaro urang je kan. Nan tagak yo pakaro salah. Ah, salah, mansertifikatkan tanah, anu, salah. Pusako tinggi, itu kan nyata-nyata ne. Ciak ninyo tu satapak kecek tadi, kecek suruh serah tadi, nan satapak ado, punyo anu sinan. Ndak ado. Ah, ya, kalau anu, dah. Kalau pusako tinggi. Tapi kalau awak dek urang dulu kan kecek tadi, dek mamandang caro dahulu kan, nan dirago urang tu, ya. Nan dirago, nan kiramaik, nan dihormati urang pusako tinggi, ya. Ya. Nan awak ko, awak anak ko. Sia awak? Ndak lomoh anu, cak. Walaupun kato indak bisa, kecek indak dibantah urang, ndak lomoh, walau luaso tu. Ndak. Bak kecek-kecek dia kan, nan dasar ndak ilang tu. Ndak ilang. Kan bana kecek dia kan? Ya. Oh, urang anu siko cek, agiah anu sinan kan. Ya, kato. Ah, urang numpang, ati tandoan tu. Ah, magiah siak anu kawan. Sabab awak pernah dulu di Suo Gadang ko, apa ya? Dulu, pitih tu lah dipacik-pacik, eh. Lah bayi dah dihintai dah awak. Lah diintai dah awak, sado mungkin banyak masih ado nan mandanga diintai dah. Tak amuah magiah ko. Mojok-ojok ciam ko, dia lecek dia ka ciam. Jadi, ungku baa cukup tu nak ka ciam kecek weh munah. Ya, ya. Nak tantu dek kau lah. Siko ko awak ka manumpang, tu sio panah baca tu. Oh, katon nah. Jadi, kato je lah, beh. Mau dipelok urang, mau indak, tapi awak akan mengungkapkan fakta nan sabana, eh. Nan arang gaek ko, keputusannyo kan? Ya. Barangkek dari kampuang, eh, di sikolah we ditarimo dek urang Sikumbang Palak Pisang. Ya. Bainduak angkek lah namonyo, makai induak, makai muyang labai nan namonyo Anduang Suriah. Suriah, ya. Nah, ditarimo siko. Bacu aja mah kan, Bacu Suriah, ya. Nan setelah itu, dapek lo dek anu, dek rang gaek namonyo parentah makai anu, makai rumah, mamintak tanah lo saparumahan untuak mambuek rumah pambujangan. Kini tapek digubah kini lah. Iya. Sudah tu, suo ketek di anu, nak, suo anjuang tu lamo. Ukuran ampek kali ampek saketek, ketek, ya, anjuang. Asal usul Suo Gadang Siamun Kacilek, yo. Iyo di siko istilahnyo, kok, dagang batapetan namo anu, yo, yo, dagang bapanjuwi, maliang batapetan namo, eh. Yo, iko dah pertamo. Di siko ditarimo urang, eh, induak, eh. Ya. Baru manjalan ka kami. Ah, ya. Yo, yo di siko. Tapi kenyataannyo, nan iko sendiri alah mulai dilupoan urang, atau yo bana balupoan, batinggaan namo lai. Batua tu lah, beh. Ya. Capek aja. Koko kan awak anuan makai publik banyak, magiah tahu, sapanjang awak tahu, kok ado urang batanyo makai labai, kok nan salah tolonglah peloki, kok nan luruih tolonglah pancak lah. Ya, doakan cuba. Saliah. Suo Gadang Ungku Saliah. Iko cikal bakal Ungku Saliah Suo Gadang. Nan Ungku Saliah Karamaik Sungai Sariak ko kan nan dikenal Ungku Saliah Karamaik Lubuak Aluang. Tapi dek karano di Sungai Sariak bakubua, lah batuka manjadi ko Lubuak Sungai Sariak lai. Ikolah surau partamo nan namonyo Surau Gadang Ungku Saliah nan dibangun dek nagari untuak manamokan ka Ungku Saliah. Di sikolah dulu mangaja, manyampaikan pangajian, malungguakkan urang banyak, wirid dan sagalo macam dalam kegiatan agamo. Tapi kini, kalau disabuik kepopuleran Ungku Saliah, kalau disabuik tingkat nasional, kok lah mandunia, ya. Iya. Kalau disabuik hasil dari simpatisan Ungku Saliah, kalau disabuik miliaran, kok lah triliunan. Pitih itu ndak tantu kama pai, ndak ado manajemen. Karano ndak amuah diarahan dek urang nagari. Sabab kalau ndak diarahan urang nagari, bapasangka buruak, ilang rasaki, ndak bisa sasuko-suko lai. Dengan dasar, dengan kato, di garis bawah dulu, iko pusako den. Nah, itu bahaso e, manga urang ka mauruih, ndak bisa diadokan ka bangkai Ungku Saliah bantuak tu doh. Karano Ungku Saliah ko gantuang ameh di urang nagari Sungai Sariak, pai tampek baiyo, pulang tampek babarito, mamak urang basamo, inyiak urang basamo, ayah urang basamo. Ambo sandiri nan anak kanduang dek Ungku Saliah, ndak tantu dek ambo baa kama pai pitih ranggaik. Ndak tantu dek ambo kama hasil ado. Kanyataannyo, setelah ambo pulang dari rantau ko bantuaknyo, ndak pernah diparatian, ndak dapek paratian. Sungguah mirih, memilukan sekaligus memalukan nama besar Ungku Saliah, nan ditinggalannyo ndak bauruih doh. Berarti sejarah. Parlu kito benahi basamo-samo, eh. Karano, dek karano kanakannyo tadi salah kiprah, dijadikan aset Ungku Saliah kepentingan pribadi. Itu indak bisa diterimo dengan akal sehat, eh. Iya. Kau tu basompong-sompong. Nah, ko lai bantuak bakas tampek tidua urang kiramaik nan sangat terkenal, nan indak pernah diragui itu, ya. Itu, ya, tidua. Istana Pagaruyuang je dak tangguang-tangguang gagah, ya. Berarti. Iyo. Ko kan istana lah namo itu. Ko peninggalan barang sangat bersejarah dan bernilai religius ko. Ndak pernah bauruih kan, itu. Mirih kan? Iyo. Pilu dan memalukan. Jadi, nan bakoer-koer kayak itu dengan kedatangan urang, urang berharap seluruh peninggalan Ungku Saliah tarawat dan tajago ni. Kenyataannyo, pitih nan disumbang urang bapuang untuk kepentingan pribadi. Tidak bisa diterima dengan akal sehat. Perlu babenah, eh. Ya, dengan arahan sama anu perintah we, tujuak jalan. Ko aturannyo dibuek namo e ko Jalan Syekh Buya Ungku Saliah. Waktu bae dah. Aturan dibuek namo e Jalan Syekh Buya Ungku Saliah. Namo e. Terima kasih. Tapi jan kecekan, ko pemerintah menghormati Ungku Saliah ni ko. Ndak ado bantuan dari ke uang Ungku Saliah. Dulu, yang anu, mahalang dulu, medis dulu mahalang, eh. Manimbusan jalan kaki, nah. Koko kan kalau bahaso kasa kuburan Ungku Saliah. Eh? Iyo. Kuburan dek Ungku Saliah. Kalau aluih e tu manggubah namonyo. Alah manjadi pabrik pancetak pitih atau ATM pribadi namonyo. Pabrik pancetak pitih untuk kepentingan pribadi, ndak pernah bermusyawarah jo nagari, musyawarah jo anak-anak, musyawarah jo sanak kamanakan nan lain, lah manjadi milik pribadi jo latih untuk kepentingan pribadi, untuk memperkaya diri. Padahal ko kuburan ayah den sendiri kamari. Jadi paralu dipelok dek nagari, yeh. Iyo. Karano indak bisa diterimo di akal sehat kalau dijadikan milik pribadi, yeh. Iyo. Lah, kito tutuik dulu, deh. Informasi nan berkembang di lua, nan manyabuik gubah Syekh Buya Ungku Saliah balapeh ka nagari, itu informasi sabalah. Informasi untuak mamojokkan urang nagari, untuak mamojokkan nenek mamak, Mangkreditkan niniak mamak, sagakan niniak mamak ko istilah bak jadi bodyguard namonyo, tukang undoh. Niniak mamak ko urang cadiak pandai ko mah. Balam laweh bapadang lapang. Ndak ado gai ka tingga maninggaan, artinyo gapuak ka balamak, cadiak ka mancapak kawan, ndak ado. Dek kami, ambo salaku anak musawarah, mupakaik lah nak tatu kali dah, disuruah anjuang, digubah dan sagalo macam. Setiap ado keputusan, tidak pernah dipatuhi dek kakanakan Ungku Saliah. Bahkan ado nan tertulis lah ditanda tangan anggai. Akhirnyo baubah taruih. Nan adonyo keputusan sapiak nan ka lamak die je nyo, keputusan tu sasuko-suko, karano dalil die ado, ka ganti pusako tinggi di den kecek e, kambia nan babatang ko ko, sawah nan bapiang ko ko. Tu dalil die. Jadi kami salaku anak-anak, tantu ndak manarimo nan bantuak tu, ndak lo. Kecuali nan kiramaik inyiak Angku Saliah tu, wak e maolah gubah dulu. Inyiak e nan kiramaik, ado lah, wak e munyi, ado tu nan kanakan ado. Ko wak e bana nan dituruik urang. Tu nan basangkutan tu anak-anak e. Asa matur anak-anak e, anak ambo salaku nan bisa jadi juru bicara namonyo, ndak pernah dirangkul. Tantu co nan tapijak namonyo, caciang tapijak, nan ndak batulang, lai manguliak e. Ha, dibuek salasai. Ha, sahinggolah ditandatanganan dek si Dirih, dek Lati, dek Toke, Malik, tamasuak Wali Korong, dan lain-lain. Ha, kasapakatan maso awak nan ka diimbau e. Kok 6 bulan sakali. Beko ambo malewang ka niniak mamak, kok a nan ka dibuek dari rasaki nan ado. Tu, tu, tu. Ha, kira-kira dimentahkan, mah basogok, basuruah ajudan e, namo awak ka suruah awak. Ka Pasir Laweh tu, namo-namo si Daud. Agiah kacik tu sajuta sabulan. Pitih katumbuahan, namo agiah ka sajuta sabulan, ado urang bagak, ado urang takuik, bang, namo tu. Nah, ado anok je lai. Ngobok-ngobok e. Ah, anak-anak Angku Saliah ndak ado sorang doh. Baranam sudah lah e. Kalau tantu dah sajuta sorang, adil lah, boy. Ado sorang je anak-anak lai. Iyalah. Tu karajo sogok manyogok, tu karajo kalera, namo tu ulama, tu karajo setan namo tu. Alah, muah dah, akhirnyo. Ha, mangko dilemparlah ka niniak mamak, tolonglah salasaian. Supayo apo? Ndak jaleh ujuang tu pangka. Kama pai e. Dio ndak basalah kan, ndak ado kan awak mintak bagian sakian e, ndak ado, jaleh kan paralu. Karano akan menimbulkan fitnah, akan menimbulkan sisi-sisi nan ndak elok di mato masyarakat. Kama pai pitih sadakah, infak, sagalo macam urang. Kalau awak lai mangarati nah pitih sadakah ko kan, innamas shadaqatu lil fuqara wal masakin. Kan iyo tu ndak? Fisabilillah. Wal gharimina, lapan incek nan barhak sudah lah. Ado di kampuang ko sakenek mah. Ado lapan buah nan ka dianggok-anggok. Sadangkan usaho sandiri pun zakat dari kalua. Kalau ndak ado usaho kan, dapek sadakah diagiahan urang, itu hak basamo harus diuruih, ditentukan, supaya nanti dia menjadi masalah. Kok iyo manjadi milik pribadi kayak ATM buek gubah Angku Saliah. Milik pribadi, itu ndak masuak. Ha, mangko untuak banagari lah, tolonglah uruih banagari. Ndak bagian ka nagari doh, ana manyabuik bagian ka nagari, ha, lah mangalua tu, karano takuik mancari simpati. Nah, dek takuik dipiuah sakenek bahaso politik e. Itu bahaso PKI di mano kato. Ah, tu lah, mangko tu lah niniak mamak sagalo macam. Ado sosok, ado induak banyak je, pacah ketek-ketek anyie. Ndak, kato niniak mamak lo. Iko rumah gadang kami dulu ko. Ndak ado punyo hak ini dah. Jangan mangecek lah, Pak. Ndak ado punyo. Awak dek kena dipanggil. Salah, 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 salah. Salah, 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 salah. Salah, salah, salah. Halo, Dai. Kalau niniak mamak turun, untuak ka manyalasaian, nan laki mamak-mamak ko, niniak mamak ko, atau mamak nan turun. Ndak paja, ndak jo niniak induak badu lo. Ka badu jo niniak induak. Dia paja ketek anyie niniak mamak. Ah, kalua bahaso ni ndak pantas kalua makan niniak mamak. Manga ka mai? Ndak urusan awak siko. Ado ndak butuh niniak mamak tu. Kalau awak iyo lai cadiak, lai mangarati, kalau niniak mamak turun, salaku mamak pusako, iyo tu awak madok. Tanyoan kusuik salasai. Tanyoan baa nan ka elok. Duduak barapak. Urang ko, urang dek urang gilo, kadang urang elok-elok, sadolah ka tibo ke. Tapi labiah lagi. Ha, badu jo niniak induak. Ha, tu, untuak itu, saluruah niniak mamak, saluruah cadiak pandai, alim ulama, simpang balahan, kuduang karaten, dima je. Kalau ado isu manyabuik ka diambiak nagari, itu ndak ado. Cuma mintak tolong ambo salaku anak-anak Angku Saliah, cucu-cucu ka bawah, ka bawah. Mintak tolong nagari mauruih. Tolonglah buek aturan. Ha, tu ado tu. Anu nagari turun tangan, niniak mamak turun tangan. Karano dek cari maruik eh. Ndak batua karajo tu. Sudah musyawarah dulu. Kalau kotak ko dibukak, ado nan madok labai nan barampek, pangulu nan bamanam mawakili, ado onggok-onggok eh, sekian persen untuk anak-anak, ado untuk pambangunan, ado untuk kanakan. Ado onggok-onggok sudah lah. Nan lagi kami ndak ka mancurigai ka doh, ndak kunci we macik, asal ado sortir ka malam buliah itu. Kecuali gembok we ampek, awak macik kunci ciek. Ko ndak kunci we macik ni. Awak picayo bulek-bulek ni. Apo lo ka ditakuik dah tu? Sortir malam, kadang-kadang kau sumpik, habis paruh. Bisuak ka betong. Ah, sortir. Ah, katakuikan, ndak cakau urang tu. Nanti kito samo kito caliak aja tu, yo jujur ndak? Ah, bantuak tu je nya. Ah, tapi dek karano lobo namo kamukoan, manusia ko kalau lah bapikia jo panganai, itu setan panasihat eh. Nah, kalau bapikia jo pangana aja nya, atau setan panasihat tu. Kok ado bapikia jo pangana tu. Satiok masalah kembalikan kepada topik permasalahan. Ah, masalah. Masalah gono gini, aku jo agamo nyelesainyo. Masalah sangketo jo kampuang, aku jo adat nyelesainyo. Ah, tu cerita kan. Oh, masalah aia sawah, aku jo polongan nyelesainyo. Berarti jangan dah ada polongan, ndak baaia sawah urang. Kan ketunggang ka sawah sudah lah, agak. Nah, itu caro eh. Jadi kalau ndak pakai aturan ko, ah, ko mangko terjadi sasuai jo pangana tu dibuek, mangko setan lah panasihat. Tumbuah lobo. Kalau lobo tumbuah, itu jadi lai. Ah, kizib kutiaman, kianaik baladu, lobo tamak, riya sama. Tumbuah lah kalau itu dalam pabrik. Akhirnya, bah, ya, akhirnya mangko terjadilah masalah berkepanjangan sapanjang umur. Ini ka sanang iduik kati. Eh? Banyak nah kini dek awak mamacik, manikmati segala macam, tapi urang mancaliak awak serong. Dah tu diambiak dek awak untuk membenarkan dek bingik eh tu. Ha. Untuk membenarkan dek bingik eh tu. Itu ndak masuak bantuak tu doh. Kalau urang lai bapikia, ah, nah salah ati den ko eh. Ah, bapikia tu. Tapuak dado tanyo salut. Ah, tu dak? Iya. Ambiak bamanuang badan diri, kana tu, ah, nah salah ati ko. Ah, tanyo diri sandiri. Ah, den ambiak dek bingik eh. Alo ka dek bingik urang. Ingek ka balakang sapaningga awak. Kalau kini ko lai, yo. Ah, jadi dek lah batampang mangko ka iduik, babijo mangko ka tumbuah sampai di kiamaik, kalau ndak mau disalasai, dibuek tunja aja nyeh. Mangko kecek kaji, apo nan dibuek dek kini, ditaruih dek urang nan balakang, atau ibolah lemek eh. Dek dikasai, urang nan paliang partamo kali mambunuah urang kan anak Nabi Adam. Habil Kabil. Satiok ado kajadian urang mambunuah urang, ah, dapek senek tu. Berarti, alah ko. Sampai ningga awak nan tuo-tuo kini ko, kalau ditaruih nan ketek ka balakang, eh, ha. Mangko dapek taruih, oh, bonus. Bonus maksiat. Ah, tangguang kira kok liga bagamo. Kalau indak, ya sudahlah. Paciklah sasuai jo pangana awak ti, pertahankanlah ego awak tadi, emosi pertahanlah tu masalah kan. Ah, juga. Hah? Tapi perlu diingek, awak urang bapangatahuan, awak urang bailimu, awak urang mangarati, itu nan labiah bahayo. Aku kecek awak kan ndak surang alah dah maraso salah kan. Bana aja ni. Sabab jalan kalua banyak, maelak-elak. Nah, untuk itu tu, kesimpulan kita ambiak, kalau ado diekspos kalua, maso urang nagari ka maambiak itu, ka manguasai rubah dan segala macam, itu hoax. Apo bahaso kini? Hoax, hoax, eh, hoax. Hoax. Ndak salah itu dah. Itu dek karano raso takuik, ya, bantuak tu dibuek supayo mandapek simpati dari urang lua. Padahal itu nan mangaluan urang-urang dalam tu lah nan mambuek bantuak tu, supayo dapek simpati. Tidak ada, tidak benar. Nah, nan adonyo minta tolong selaku anak-anak dek gaek, cucu-cucu dan sagalo macam, dek karano ndak pernah janji nan batapek-i, ndak pernah ikara nan bapamulie, ndak pernah, istilah namo kejujuran nan tasuo, nan adonyo adolah pambangkangan, mangko minta tolong kami ka nagari, tolong salasai. Nan halal ko bajadian haram, ko nan ndak masuak. Barang-barang rancak, pitih sadakah, infak, wakaf, sagalo macam, nazar iko itu. Tapi, Ndak dipampakkan sademikian rupa. Kalau di Anggaik dahulu, naiaklah ka ateh biduak nan gadang ko, mangko ka kapa gadang contoh ko. Supayo nak salamaik awak. Ya, tapi jadi giriak biduak tu. Jadi kabuak. Karam dia. Ada, karena kini alah togoh di ateh biduak tu kecek. Tapi biduak tu diusaho mambolongan. Bagiriak, karam dia tu, bang. Bacukia je, cukia. Bacukia tu. Bacukia je, bang, bang, bang. Bang, bang, bang. Jadi dulu, upah awak, awak magan. Mago balai itiak lah, pasti urang ka makan itiak. Talua diambiak, jadi itiak dilelang. Nan halal bisa jadi haram, ah. Manabiah ayam je kan dibali, ayam didabiah bisa jadi haram, ah. Cubolah kalau pisau maja kan jadi haram. Atau kumuah banajih, tapi alah kan jadi haram. Apo je dibaco haram tu nak? Iyo. Ha, kan halal tu. Ha, jadi haram bisa. Nan haram pun bisa jadi halal. Kalau elok-elok, contoh, bangkai jawi kan haram, haram dah. Dibalah pauik ayam manganduang, itu anak ado didabiahkan lah tu. Ado dalam haram, dalam halal. Iyo nak? Nanti kalau ado satu jo kaji. Ha, jadi, caro tu bantuak tu. Wirid nan ditinggaan dek urang gaek, sapanjang awak tahu, nan awak katahui dari wakatu ayah ko iduik. Picayo jadi, indak picayo nanti di akhirat samo kito caliakan, kito buktian, nan ma nan batua. Di dunia ko ndak ado pernah urang mangecek, den nan salah. Maraso batua sudah. Di akhirat samo kito caliak, sia nan batua, sia nan salah. Anggaik nan dulu bantuak tu dikritik urang, katonyo di akhirat tacaliakan. Nah, den tetap manunggu ka caro gaek kan, sabab den bajalan luruih bakato bananyo. Ah, di akhirat lah samo kito caliakan, sia nan batua. Nah, di akhirat samo kito liek. Nan rupo nan basamo namo e. Iyo. Nan partamo na wirid Maulid 7 hari di Pasar Panjang ko. Tu Maulid 7 hari, kalau bamulai sabalun Bulando juo lai, sabalun agresi Bulando bamulai. Dia diperkirakan adolah sekian 60 sekian kali mah bamulai. Diberi kemungkinan. Kepastiannyo, pokoknyo lah 60 tahun labiah. Kepastiannyo. Mungkin lah 70 tahunan kepastiannyo. Iyo. Wirid nan tinggaan. Setelah itu berlanjut wirid ko ka Surau Koperasi Pasilaweh, Kecamatan Lubuak Aluang, Korong Kampuang Pondok. Namonyo Surau Koperasi. Atau ambo sandiri namonyo itu, ah. Setelah itu balanjut lo ka apo namo ko, Sampulau. Mungkin 7 hari lo lah mulai sinan balanjuik. Lah dari sinan lah mulai. Sudah tu baru di Katubang. Tu nan ateh namo Maulid. Yang diwiridkan. Tapi nan 7 hari, 7 malam, Pasar Panjang, Surau Koperasi Pasilaweh, Sampulau. Dahulu bana, mini kaba pernah ka Duriang. Tapi kini ko lah ndak jalan dah. Setelah tu di Medan pernah juo, di zaman Metek pernah Metek manuruik tu. Tambah, nak gaek. Kalau nan namo basafar, tu mah batua kaulaan setelah sapa ketek dari 1 minggu nak. Kalau nan namo Maulid 7 hari di Pasar Panjang ko, di 9 hari timbua Jumaat akhir, ya. Iyo. Itulah. Sampai kini alun pernah baranti, no. Kok maijok-ijok na, lai dak padam. Itu wirid nan tingga urang gaek. Pesan, amanah, nan diganggam barek, dipagang taguah, siang dipatungkek, malam dipakalang tu, kok apo pun hikmah nanti samo kito caliakan. Nanti samo kito tarimo. Nah, kini ko patuah nyo. Apo nan ditingga dek urang kiramaik ko lah pasti ado hikmah. Tu wirid tingga. Kalau wirid nan baru, ha, urang nan babuek wirid baru ko, sapaninggalan gaek. Ha. Sapaninggalan gaek wirid nan baru ko, iko rekayasa Haji Latif. Mungkin jo, caro kasa bukan iri bingik sagalo macam kan, ndak. Iko rekayasa untuak mangumpuan pundi-pundi pitih ini ko, mampabanyak rasaki. Dibueklah acara haul namo e. Atau mamperingati hari kamatian e. Kalau di ambo salaku anak Ngku Saliah, ndak mamperingati kamatian, manggambirakan kamatian ulama Syekh Ngku Saliah. Nah, tu karajo Latif tu. Manggambirakan kamatian e. Sabab awak e basipaik sintuang nan, mandabiah kabau, sagalo macam, bapesta ria, makan-makan. Samantaro anak-anak e indak diagiah tahu, indak dilibatkan, indak dimusyawarahkan, dan bahkan indak diimbau. Nan paliang mandarita bana mati Ungku Saleh ko anak e sandiri nan paliang mandarita bana. Cucu-cucu e, ahli waris e, tu nan paliang mandarita bana. Samantaro tu batinggaan bana nyo. Ndak dilawan baiyo, babalakangan. Bahkan ado bahaso kalua anak-anak Ungku Saleh lah mati kasadolah. Itu bahaso nan paliang-paliang sangat-sangat manyakitkan. Nah, jadi, bagi kaum muslimin, bagi kaum muslimat, itu ndak ado wirik mamperingati hari kamatian. Di ma ado, nan ado, kalau ado hari kamatian, mungkin ado dulu, sampai kini caritonyo, hari kamatian Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita peringati. Nan ado maulud hari kelahiran Nabi Muhammad. Kalau untuak mamperingati hari bergabung, hari berduka, namonyo, bawo anak-anak, pagi anak cucu, kok bangih nah tibo nan bantuak ko, libatkan juo lah wek. Sabab nan paliang mandarita adalah anak-anak. Nan paliang marasakan pandaritaan adalah anak-anak. Ahli waris dari paninggalan wek. Arati? Bagi urang-urang nan mandondong karajo ko, ko buek disabuik namonyo, iko bantuak-bantuak ibadah. Dikemas sedemikian rupa. Jadi arti kato maksiat dikemas seakan-akan bantuak ibadat. Kalau kasa bana, cirik babuek kado. Itu kasa bana tu. Jadi bagi urang-urang nan manghadiri, nan manikmati jamuan dan sagalo macam, tanpa keikhlasan anak-anak Syekh Buya Ungku Saliah, apo nan dimakan ka dalam e, insya Allah, Allah Taala akan mambanci, mungkin jadi bibik-bibik narako dalam paruik e. Walaupun baa kecek e caro mancari jalan halal e, itu tidak akan basemu jalur e. Karano nan mawarisi, nan mandahak di situ, mangko kaputuih hak pado milik adalah ahli waris. Jadi, nan dikandalian di situ adalah paninggalan Syekh Buya Ungku Saliah. Aset Syekh Buya Ungku Saliah. Jadi, untuak di situ tu paralu anak-anak e dilibatkan, paralu anak-anak e diberitahu. Nah, jadi mintak kailahan bangke supayo apo? Untuak mamutuskan mancari jalur halal e. Kalau samantaro kini ditinggaan, dijauhan, di balakang, bahkan dimusuhi. Nah, jadi awak bapesta-pesta di sinan. Bagi kaum muslimin, kaum muslimat, simpatisan Syekh Buya Ungku Saliah, sia ajo di sinan. Jan ka manyabuik mamakan dagiang ka sabingkah. Aia sadaguik jadi narako tu dalam paruik e. Mudah-mudahan di akhirat kito caliakan. Wabillahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum.